Ibáye diyé Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu hajot accerar pecab goríbolla bair óiye de, gúre zaiye faní noli za. Te fattór asé, estijmar goríbolla, saf óibolla. Lekin fanír kiyal goijjé de gura fua ibá. Lura gua loi, só gura fua, boc 12 bosór yala. Aw aró gura. Soler lura gua loi, fir diyaré aiccé Rosul sallallahu alaihi wasallam ore ekka mum diyaré no. Fir diyaré eçer fissá. Hoódde Rosul sallam or kinare aiyóre, fit mubarok or kinare ai, fit diyaré, hoódde, "Ya Rosulallah, añí tuáñlla faní ainní." Hoódde, "Faní ere tui zabi." Faní loi Rosul sallallahu alaihi wasallam hajot estemal goijjé. Gorí baade hoódde, "Malic, 12 bosór no, 8 bosór." Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, "Ó futuinna, tui añáre ekkán ettór khidmot goijjós. Tui kessú magilé añí toré diyum. Ki sabi?" Hoódde, "Ya Rosulallah, añí magilé tui añáre diba?" Hoódde, "Ó diyum." "Ki magibi mag?" Hoódde, "Añí bafiyaré magiyum." Hoódde, "Za, bafiyaré magibi." Yá gura fuainde bafe magilé ki magibo? Añára e zobanar fuaindóre magité óile ki hoibo? Sony 2 don hoibo, PlayStation don hoibo. Kiyólla? Hín maga baade ar ki asé? Kaloni magi furai felaibo. Sáte Rosul sallallahu alaihi wasallam gottú neler fua goromot tiyar óiye. Hín zuhuror baade asóror agor tiyar óiye goromot, gam zorer. Hoódde, "Tui tiyar óiyos?" Hoódde, "Ya Rosulallah, tui añáre diba hoiyó de no ni, añí magilé, añí hétolla tiyar óiyi." Hoódde, "Ki magibi de mag, añí diyum." Hoódde, "Ya Rosulallah, añí tuáñr fua di jonnotor mazé óibolla Allattú ekkán mago na." Ya subhanallah. E gura fua 8 bosór zen ki hoór? Nobiye hoódde, "Ó futuinna, toré yián hone cíkai diyé?" Hoódde, "Wallahi, hone kiyé cíkai no de, ya Rosulallah. Añí baffi de, duniyair mazé tui añáre honó kélona dilé furai zaiboi, honó hána dilé furai zaiboi. Jonnotor mazé óile tuáñr mortoba honikka no faibo, tui beggúnor uore. Añí tuáñr fua di ói fari de óile añí beggúnor uore ói fari." Ya subhanallah. Alhamdulillah, cók añárattú asé niya. Te nobiye hoódde, "أعني على نفسك بكثرة السجود." Bec bec nomaz foriyaré añáre modot. Bec bec nomaz foro. Añára hon dukkót. Bec bec magir né Allattú. Añárar uore honó musibot aiccé de óile añára Allattú magi. Dua magi. Allaye hól gorí de dua magilé. Bela Allaye hoódde, وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء. Subhanallah. Hoódde añí honó nobi, honó fara illa ítarare imtihán goijjí. Ki loiyaré? Dukkót felaisé, sintat felaisé, ferecanit felaisé. Honó norom óiyaré añáre ikká aibó né saibálla. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Jonnot beci dami, kimot wala saman. Añárattú beci mehénot gora foribó jonnotolla. Jonnot faibálla. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. Mehénot gorí hamon. Tóile añí eddúror modé hótom gorí. Acá ummid gorí de hondilla. Incá Allah, Allah tabaraka wa taala añárar halotoré bodoli dók, bála rikká gorí dók. Allah tabaraka wa taala añárar bútore zedún sinta fercani wala manúic ól asé, beggúnoré sinta fercani wala manúic ól, dukkór wala manúic ól, beggúnoré Allah tabaraka wa taala aram dók, cánti dók, kúci dók. Allah tabaraka wa taala musibot uddár gorók. Allah tabaraka wa taala añáráre hár musibottú basai louk. Musolmanore hár musibottú basai louk. Moribar cómot Allah tabaraka wa taala kolma nosib gorók. Allah tabaraka wa taala añárar gunáre maf gorí dók. Añárar maa bafor gunáre maf gorí dók. Allah tabaraka wa taala añárar ustad ólor gunáre maf gorí dók. Añárar alem ulama ólor gunáre maf gorí dók. Añárar fuaindór gunáre maf gorí dók. Allah añárar fuaindóre jonnotor cók foida gorí dók. Córabor cók eri de féla fán, zuar cók eri de féla fán, cuñçar cók eri de féla fán, misá hotár cók eri de féla fán, hórafir cók eri de féla fán, boinnar cók eri de féla fán, behásfurar cók eri de féla fán, fuaindór zer fuaindór cók eri de féla fán, duniyar hórafir cók eri diyaré Allar cók, jonnotor cók, iín Allah tabaraka wa taala añárar dilor mazé aní dók. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.